Ní bheidh aontáil chun de bhór dú dros na Gaeltachta ann níos mó a dógad an tadastáis Gaeltachta duine me ginlíonamh, agus beag an bord nó cheapfar leidathe go mór ó héamh líon cóltaí. Dúirt an tada go meach nasc fudamáilta ó chruthú idir an údarás agus ó síneachtaí fiontraíochta eile ar nós an IDA agus fiontraíochta éideann. Me bhí imní ar chultaí an údarais revógra na máine ar an Alcara ní roisin le feiceal. Chur presácaid ar na Gaeltarta jeúla go leor ráflaí. Luaigh sé cinnti rialtais faoi chur a bhaim stratéis fi blian den Gaelic. Ina másc go méid údaras na Gaeltarta sláin agus go méid an ról fintriachta agus fástaíachta a hanealón. Bei údaras na Gaeltarta agus éisineachtaí fintriachta eile ag obair as leabhah eilinis le inéistíocht a chrús a Gaeltart. Tá cinniú ghlacha gin rialtas a dúirt an tada na méid téchain a reachtal níos mó le bord an údaras a raunú. Bei an bord sin lédaithe go idir 10 na 10 ball idir fád animníthe. Tá luhaid armsa mar ar a stéit. Go digla mense díobse, agus an phobal a géisteart, go maithí údaras na Gaeltarta. Níor leiú éon waisiad rathe le údaras na Gaeltarta nniu, bhí éagsleach tuairimí ag bol údaras faoi ógran ar a stéit. Caiimar ag bhfuil go hilagus go thomlan mítheasta a dacha leis an cuaachtavis bonte bhána daoine sin nach mé deis ag pobl na Gaeltachta bháta a chathú. It's not gribh éigeantacht tá cintacht in isise am rial a ról an údarás an rud is táchtaí luigh an tara ná status quo. Go méid ról fiontraíochta agus cótaí gin údarás tá bhí stiglas Gaeltachtaí. Is a bhómhar na bliana siúgan a bheith spordúr an údaras le haimniú, ní bhreislein NuachtRTE2. Agus linn Nistáimon McNeilis urlairí gan na Gaeltachta fáilteóta éimean. Go leor cainte go gaiilech an túdarás an cuairm fiontraíochta bhíocha ach ní mar sin a bheith. Is cinnte gur deascail a bhí ag an tar stéit dá phobal na Gaeltachta inniu mar gur imní mhórar in gomóna cuirimí fiontraíochta a harmligan le fintaréireann agus gur brú mór ag teart an roinearg le dal réile sin sós deascail atá an go méid fastiíocht a chruthús a Gaeltacht agus go méid an deis a thuirt a bhíní fanat a Gaeltacht agus a chláán le a thóga le Gaeilge. Agus a éimean beag an ceangal idir na hagrais fuidimáilta den géadú a rud ná raibhán go díosa an mefa buair in éair gur béis an chiad chéime bróis an cuairm fiontraíochta a bhaint an údarás sa deire beidir. Well, be me danne stáigh go mé an teálas níos mó álas fhí sin agus an reachtaíocht má, agus be me danne chun súil dhéir ar an reachtaíocht sin le déanú cinse nach mé éon vító nó casc ag fintaréireann nó ag an IDA ó híomh dúilga sí an údaras é, mar ceapam is gháil se ionta táhachta go mó an túdaras neamhsplé agus leidir. Agus gné eile an dat ná daoine mí hásta agus a rá go bhfuil an gné réanlathach a bhain le bord an údarás sin mithe an mefa féin ar an intin lotha. Well, sílim gur céim sin an scéalas measa hanig go maithas an leis sin ó híhann déan lehas ó híhann tréarchad agus mar sin nach mé glár ag pobl na Gaeltachta ó híh bord údaras na Gaeltachta agus sílimid goró ráhanna eile acu mar hampla go bhhéite siad bord atrabha a cheapú agus a ré go móna táhaine go a réir ríise gan chuig bliana nó mar hampla chun airigad a heabhail mar sin an éibe bhíon go bhhéite siad na táhain areachta le an námchearnaras na táhain cóirlí condaid. So sílim goró ráhanna eile agus is mór an trua an céim chun cúil seo a phobal na Gaeltachta. Éimean McNeilis tá manana bheachtar as teachta seachas leirlinn tronthón.